эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадулаб» передачаялде. Буго херлъиялъул тагорил гӀадаб, цо гӀагараб дангъва дун хӀайранлъулеб, буго чӀахӀиязул абулеб рагӀи, 10 бахӀарасул кочӀол багьаяб. Херазул рукӀбузулъ букӀуна гьими, пашманлъи, разилъи цоцалъ жубараб. БецӀав вукӀаниги херав чиясул харбихъ гӀенеккула азарил соназ. Дида росулъ сордо рогьанин абун, ригь бугез малъана кьижун чӀегеян. Унго, лъалебани гӀумрудул тӀагӀам, тӀингъилъ ругел херал чагӀазда гӀадин. ТӀолабго дуниялда тӀоцебесеб октябралда кӀодо гьабула ООН-алъул Генералияб Ассамблеялъ бихьизабиялда рекъон чӀезабураб халкъалда гьоркьосеб ригь аразул къо. Гьелъул магӀна ккола ригь араздехун хӀеренаб балагьи гьабизе, гьезул бахӀарчияб захӀматалъе ва гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия кьеялъулъ гьабулеб гӀахьаллъиялъе гӀоло гьезие бетӀер къулизе кколин абураб. Районалъул харабаз гӀуцӀана районалда экономикаги, рухӀиял, намус-яхӀалъул ва культуриял хазинабиги. Ригь арал гӀадамазул къоги хӀисабалде босун, нижеда ракӀалде ккана социалияб рахъалъ гӀадамазе хъулухъ гьабулеб комплексный централъул хӀалтӀухъабигун цадахъ районалда ругел цо-цо ригь арал гӀадамазухъе щвезе. ХӀалтӀанаха дун заводалда, Махачкалалда байбихьана, приборостроительный заводалда хӀалтӀизе, 17 сон марахалъ. БатӀи-батӀи хӀалтӀаз хӀалтӀана, хадув армиялда вукӀана, хадув комсомолда хӀалтӀана, хадув цӀализе ана Ростовалде высшая партийная школалде. Доб лъугӀун хадув Самилахъ школалъул директорлъун вукӀана кӀиго соналъ ва интернатги вукӀана пришкольный. Хадув райкомалда вукӀанаха, 10 сони гьениб бана. Гьел тӀаса хадув экологиялъул комитет гӀуцӀун гьенив вукӀана. Хадув цинги колхозалда хӀалтӀана председатель, нижерго дова гӀуцӀун гьебгун. Хадув цинги администрациялда, ил тӀаса хадув пенсиялда инан 15 соналъ. Вот коллега ихний, вместе с ними работал. Цинги цӀикӀкӀар чагӀи обслуживать гьабули, пенсионерал обслуживать гьабули, гӀун бачӀуни гӀелалъе, ай лъималазе, цинги пособиял, гьудуб-гьаб кьоли, гьениб собесалдаха, управление соцзащиталда вукӀана. 12 соналъ анаха пенсиялде. Ил тӀаса нахъе рокъовха, аздаги дун кӀочон толаро. Цинги киназул цӀаралсан ХӀажи кӀалъала цо-цо. ВачӀуна щвезе, эсги рехун толаро, баркала вуго эсиеги. Цинги гьанжеги азул хӀакъалъ лъикӀа гурин мнение дида рагӀулароха. Цинги дун аздаса вохарги вугӀуна, щайгурелъул дида цадахъ хӀалтӀилуар бывшие мои сослуживцы, лъикӀа рагӀиллъун ал гӀадамаз ази баркалла кьолев гьахалъ. Жакъаги бихьулищха, росулъун ватичӀеха, цӀехон гьанив щвезегӀан хадур рачӀана. Медициналда хӀалтӀанаха 55 соналъ. 76 сон барахалъ нахъеги ана. Сунда ракӀун ханчи вукӀун? Дун цӀалделищи, телевизорлъухъ халавун, огородалда. Гьанже цо-цо кӀикӀи чи бачӀарав чи дун лъалев чагӀи, дидаса кумек щвезе, цӀех-рехайз, унти бицин, рачӀар гъорги принимать гьавула дица. ТӀокӀ щиха дир рокъойилъун, тӀиун, тирусерун. Гьедин вукӀун. РахӀат хвезул суалал кин ругел гьаб? Дир херчиясул щив рахӀат хвезул суал? Гьедин, ужалда кьведун лъугьунароха. Ригь ар гӀадамазул гьабулеб адаб-хъатиралъ рази вугищ мун? Ватила, дир щив вугин гьеб. Дидехун лъикӀа отношение, дидехун отношение цоги цӀикӀкӀар чагӀаз бугеятани, гьеб лъикӀ вугоха. Анкьлъусин лохес, ункъавго васул къватӀи. КъватӀис ракӀалда. КӀияв ясиго дирго гӀадин хур-херги вилълъунха, гъузулги хӀалтӀиги вилълъидал, гъолги кидаго дитӀ регӀуларха. Васалги ани хӀалтӀайги щоларогун, дуе къватӀи-къватӀи ун дуаруха. Сахлъи муха бищун, основной жоха, гьанже дир одноклассникал, дитӀаса кӀудиял. Гъудин лъикӀун рихьарахъ диде кколха, дунго кигӀанхъе ккодай гьадин гӀодов ккарайдал. Дуе пенсия, гӀур пенсия вугищ босвайин дуе? 17 гъурущ буго. Эбги даразухъ уна дилеша. Даразухъ уна, толкалъухъ уна, газалъухъ уна, элъул щи хутӀулес нахъе? Кинав жоги зобал багьав хьумуги. ХӀукуматалъ тӀокӀ батӀи кумек щоларищ дуй? Гьеб лъимал вукӀебелиги. А, щоларо хъвац. Медал къваригӀун аб, дир медалги вукӀинчӀо. Дир буго 45 айлъ год рождения. Халъ школалдаса лъугӀун хадув, элъул ракӀалда радахъ колхозалда хӀалтӀизе унаан. Хадув цо кӀиго соналъ медицина цӀалун йикӀана хадув, хадув хӀалтӀизе лъугьинчӀо, санагӀил лъиялги гьавун бажаричӀо. Хадув цо 9-10 соналъ фабрикалда хӀалтӀана. Гъувасан бахъараб пенсияги йоха дир. 14 000 гъурущ. ГӀолищ дуе гъо пенсиящ? ГӀоло вакӀ. Гьеб лъикӀахъ дир киданиги квеш вукӀараб занго ккечӀо, налъукье дун ккечӀо, цинги гьудуб гьаб мацӀ гьавлиалде гъунтлъи дун ккечӀо. ГӀемер кумак гьавун гургун. Дун 41 айлъ год рождениялъул чи вуха, нилъер рагъ байбихьарахъа лъугьарав чи, гьелдаса нахъе хӀалтӀилевха, гӀемер батӀи-батӀи хӀалтӀана хадун дорожныядаги, АТХ-ядаги, связалдаги. Гьанжеги хӀалтӀулевха дун ункъоялъ анниги рокъоха. Ну, унтайги рачӀунаха дадаккун, унтайги рукӀунаха, дару сабалтӀа унха дунго дица лечить гьале. Врачал ахӀи ккола, гӀемерисел скорыял къвавайги ккола. А давление жо толев ватилароха? Давление вукӀун дир бегат гьавли, основном бахуни, цо-цоха гӀодой кколи. Аритмиял лъугьуна чӀункьабун рекӀел. Ну, санада рекъон вукӀинарищ, гӀемер хӀалтӀай гьавурав чи вуха дун къойхьара. ГӀияда дун вукӀана, росдал боцӀуда дун вукӀана армиялде иналдего. Цинги Германия кӀикъватӀулев гьал Россиялда вукӀана дун цо соналъ служить гьавал, кӀиго соналъ служить гьавиз Германия къватӀулев гьал 61 годалъ. Германиялде дуе рехун дова ана дир кӀиго сонги хадуй служба. Гьедин буха. Гьанже сунда ракӀалда мун вукӀун? Ва, баба, дуца бицунщи, гьани цо минуталъ чӀезе заманго унаро дие, гьал цо, гъо цо лъинзил гьайзе ккола, гьай цо зил гьайзе ккола, дигу ил гьайзе ккола. Цо-цо кӀи-кӀи хутӀарго кӀудияв хьуцадахъ рукӀун жеж цинлъи гьел тӀасан нахъе армиялде ина, вехьлъи дугьаги, цо даги, цо лазадахъ радакӀалдеги ван служить гьавуле, вукӀаниги дун лъикӀ хутӀана. Дица рахъ рора гӀолохъа гӀемер хван дугьа. Рукъущин хъат. БоцӀи панз хьихьулищ? Хурхе бекьулетила. КӀодо аралтӀаса огородги гьедин хутӀан Пайзатицги бекьун бугӀана. Додинго гьадаб картошкицин бахъичӀого. ТӀокӀ лъиеги бокьулечӀо гьаб хӀалтӀизе. ГьечӀо, гьанже хӀалтӀизе бокьулеб гьечӀо. Цо тара картошка долосан гурищил хасил тӀеб гӀолил вуго. Цо рокъове рада гӀадав инлъиги гъолъулги букӀунари. Пенсия бачӀунищ, гӀолищ? Пенсияги бачӀуна, дир лъикӀаб пенсияги вуго, колхозалсанго бахъан дие 16 тысяч. ГъутӀас гьазу бахун-бахун бачӀана. Гьанчи доб военный рахъалъанги цо щиб-валилан бачӀуна пенсия, инвалидносталъулги бачӀуна. Бугел баракат лъеги. Бахун гьанчи кине щиб данде къан сундухъ бачӀунелцин, цо лъалар дида гъой почалсанги бачӀун, жоги жакъа бегӀан цо микьун скорость дида гъой сундухъалцин лъалар гъвейин рахъалъул жо батилаха. Хала, 50 тысяч пенсия дир. Баракат лъеги. Дида гьеб кинаб хъизан хьихьиз кӀола, гьелде продуктаги босун. Аха. Ал гьечӀун хутӀани, азу жо доргуги винешха. Сунца рахӀат хвезуа жакъа къолди дур? Дун эхе хъамун гъува гьавуна, лечениял гъува гьавуна, курсал. Гъоз анихъван, анихъван дицагон, дицагон, курсалгун, мадарлъун дир биячӀана, кӀиго нуха бихисан дир. Ага, машалла. Гъол гьанчи лъикӀ лъугьун, мадарал тӀолго. Лъимал рачӀунищ щвезе? Валла, рачӀуна гьал. РукӀуна гьани, мухӀудалъин ягирун къаси-къасида гӀада дур ине регили жалилги он рачӀуна гьани чӀола. Гьала дун хӀалтӀилев ана тӀоцӀи ветлечебницада. 61 годалъан байбихьун, шоферлъун дица 10, гуро, 54 сонлъун ккола. БатӀи хӀалтӀи гьечӀогун гьеб гунияхала шоферлъун дица. Хадув цо хъаравуллъунги жоги гьазул щоллъунги, цо дахъ. Нижер хӀалтӀухъан гьазул вукӀанаха. 18 сон скорый помощалде хӀалтӀана, дармахъ, пенсиялде инегӀан. Пенсиялде ун хадув анха гьазалда хъунтун. Мехала. ТӀокӀ батӀи хӀалтӀи гьечӀо, 3 сон армиялдеги ванаха. Вуссаравилан щобилъун хӀалтӀанаха. Гьанчи сунда ракъун мун вукӀун? Сунда рекӀ гъеле. Алъиял чагӀиги тӀогьагъун, гъалъиязул лъиялги тӀогьана. Ай, дун хадув гъатӀимтги дир ясани вужгьун. Олъобедан чӀагӀенкьги угъа. Цо-цо ани вачӀуна, къоркьо вахъуна, эхед вачӀуна гъоги. Гьеле дун ун гьадав щив инжере. Пенсия бачӀунищ, гӀолищ? БачӀуна, пенсиги буго, бачӀунев вуго, гьадинцин бос бачӀуна гьани, дица неб кодойца босуларо. Дуего бокьарайилан тола гьелъухъ гьеб. Дие гъеб щибха, цо гьадин унари, базалде унари, щибха дие гъеб? Дие къаригӀан щин жо, гьадин дие чӀезаб мун кинаб жо. Хина босему, телевизор руго, хина квен-тӀех хухни йоги ун гьалелъулни. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Квеш гьечӀо, квеш гьечӀо, лъикӀо, тӀокӀ гьечӀан лъикӀо. Дурго гӀелалъул чагӀи рукӀунари дуе ракӀ? Дир гӀелалъул чи дун гурун худув гьечӀо. Паркалде ара гъва рукӀин. Паркалда дай син рукӀун, 60 рукӀун гъва, 70 рукӀуна, дир 46 вуго. 47 жанив дун. РукӀуна. Аллагьас кьун жиги къода жани сахлъиял таги азарбе. Я Аллагь, лъикӀ хутӀаги. Дир гӀелалъул чагӀи гьечӀо, хасаб чагӀи росулъ ругетани лъалархо, бихьиназул гьечӀо. Дида цӀикӀкӀар ругони. Гъо парке иш рагъизе хӀухьбахъизе кколаро, гъой унлъдал мун. Радал 9-ялдехун уна дой, 11-ялдехун гьанна къойгулъун. Гьадин уна гьадог щиха дицайлани. Лъиялса, лъимазул лъималса вохаги. Ва, баба, ай цӀакълъиги жал ручӀелги. Гьел лъиязул лъимал ине талихӀ руго. Руго, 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 вала ден талихӀ. БукӀумо талихӀ, букӀумо дир зан талихӀ гьечи ундун. Жан гьон гьел лъиян цал дир адаб-хъатибги гьола гьез. ТӀаде гъоркье рачӀуна гьел. РихӀарал гӀадамал руго, хӀакълъунго гӀумруялда жаниб жидеда гӀураб гӀакъуба къварилъи бихьарал гӀадамал. Гьезда бихьана рагъ лъугӀун хадуб соназ хӀукуматалда букӀараб ракъиги, къечги, захӀмалъиги. Абизе бегьула, гьаб заманаялъ ругел цӀикӀкӀарал гӀадамаз кӀвахӀ тун, свак тун гӀуцӀанин хӀукуматин. Херав чиясул рагӀи, гӀалимчиясул тӀехь гӀадада гуро халкъалда гьоркьоб гьаб аби тӀобитӀараб. ЦӀикӀкӀараб гӀелалъул адаб-хъатир гьаби щивав чиясул налъи бугилан тола дица. ЦохӀо октябрь моцӀалъ гуреб, тӀолабго лъагӀалица гьабизе ккола гьезие хӀурмат. Херал гӀадамал рохизаризе, рази гьаризе гӀола берцинаб калам, гьелдалъун гьезул хӀурматда баккун бачӀуна берцинаб ничараб гьими. Баркала кӀудияв нужее, сахлъиги кьеги, лъикӀги таги, киназулго адаб-хъатирги гьавизе, хӀурматги гьавизе, тӀалаб-миллатги гьавизе. Баркала нужее. Киназдаго районалда ругищина цӀикӀкӀар чагӀаздаги, пенсионерздаги, как ветеран соцобслуживаниялъул чи вугелъул, киназул гьезда баркизе бокьун буго дие гьаб. Пожилых людей батила, гъобги гъотлъи бачун. Аллагь разилъаги нужеца. Амин, нужееги сахлъи кьеги, кинатӀи щвезе нужееги къуватги кьеги, сахлъиялда таги, лъикӀ таги. Дун гъвазда цадахъ хӀалтӀарав чи вуго. Коллега. Дун даже гъвазда цадахъ хӀалтӀана, динлъидал аб коллектив дида лъала, лъикӀа коллектив, аз цӀакъ, жидерго хъулухъ цӀакъ, бацӀцӀадго хӀалтӀулел чагӀи ругоал. ХӀажи кутака лъикӀа руководитель вуан, ХӀажи. Молодец, цӀакъ чи вуан, ос. Гьав рихӀар чагӀазул къо баркун щиб жо абизе бокьил? Мунго гӀадин рихӀар гӀадамазда. Щихъайли, унтичӀого сахлъи хутӀаги ха ургъалай пикрай, гьазиз колледжу ккугегизде тӀаде. Кинабго лъикӀаги хӀезазул. Баркалла, хадир лъимал, Аллагь сахлъи кьун таги. Щиб хатӀа дица айли. Гьадинан рехун толаро дун. Нужеца. Нужеца рехун толаро дун. Дица айзе бокьила мукӀара. Айзини хъа гӀемер жо батӀа айзе лъаларев чи гуро дун. Ну, основной цо жо авнани гъол, нилъер магӀарулазулха. МагӀарул мацӀ кӀочене гьулайил авлажха. Гьадин бицунеб магӀарул мацӀ, батӀи магӀарул мацӀ вугоха. Нилъер умумулги кӀалъайилара магӀарул мацӀ вуго абиядалъун. БичӀчӀарай. Гьав цо Зани Бегизавнил авла, гъулда хадур рукӀуна переводал. Ниги бухьун гьеб багъулайил авла, гъулда хадур рукӀуна дуниялъул переводал. ХӀарщулъун лъиялъуса бакъварасама лъин лъиёкӀунил амбу лъикӀа перевод. Основной гъузтӀасаги лъиёго гӀурусазулуго цо, гьеги, «Меня любить надо, а жалеть не надо»-илан. Гьагъа пословица кӀочон тумуго, ани магӀарухъги вуго, городалдаги кисикиго. Лъимал рокьулев, ну, жалеть гьавилев, жалеть не надо. Да, да, да. Гьел гьеб бокьилан дие кинадав, гьагъал гьагъаб цо пословица, лъималугидаги, жододаго цӀикӀкӀарадаги. Любить надо, а жалеть не надо, ил оржесе повторить гьавилев. Гьелда рокъон гьарчагӀаз щий гьалил дуца, Расул? Ну, щий гьалиха, гьанже тӀавги кӀочонги гьел анха. ТӀасамаса как-ал бачӀогун, ракӀ-ракӀалъ. ЦохӀо какан тӀуваларо. БетӀергьанасги абун буго, гъоб как баялда цадахъ бажарараб кумак мадугьаласе гьай, рукъ бакъараб садакъа гьабуге. Жинцо тӀувагъуван ццин бахъинчӀогун, дагь махсаро хочӀалда, дайги къувалазе, гьедин махсаро хочӀалда гӀумру иназе. Авгис къувал кьегийилан, нужееги кьеги, нужер рокъор ругезеги кьеги, гьадин рачӀарал азарго баркалаги нужее, ниж ракӀалде щун цӀикӀкӀарал. Цинги гьанжеси заманалъ цинги уни рагъалги чӀвали, гӀолохъайги, дузулги чӀвали, нилъерги чӀвали, рагъалъ дир лъалел цонигиял бергьунаро. КӀиго чи росулъ вагъаниги бергьунаро гъо цонигияв. Нугъулеха, Отечественная война, чанго миллион нилъерги чӀвана, дузулги чӀвана. Щуха щалха берар, киналха берар, Германиящ берара, нилъищ берара, гьавгощинчи гъури гурегун. Гьанже ва Афганистан идинго, Венгриялда букӀан элго рагъал. Гьанжеги гъолго жал. Дузулги чӀвалу, нилъерги чӀвалу. Киналха берини? Гьединан буха, гьелда гъалжалги тӀаса ун берцинан гьаб ракълитӀа. Нилъер лъикӀа, цӀакъ лъикӀа. Дица кодагал уважать гьавул чи вуго президентги. Гьесул политикаги, гьанир ругезулги. Гьединги, гьабгощина гъоб жоялда гьанир нижехъе рачӀинеги, цӀикӀкӀарал чӀехезеги. Нижее гӀунги тӀокӀай кьолин пенсияги, ну, гъоб пенсияги нижги хӀалтӀидалха. Масал, дун хӀалтӀанаха 46 соналъ хӀукумалъе. Санайла, гьадинго дица кьечӀогун бухгалтериялъанго налогги кколанха. Ну, гъулъул кьолеб жо букӀунха нижее гъоб мощда цӀикӀкӀун, гьада къол нижеца райдалда цӀикӀкӀун кколеятизе гевулха нижее. БичӀчӀарай. Ну, гьанжеги молодёжь, гъой пенсионалде фондалдеги ун жодовего на следующий пенсиялъе гъодине жал гьавил ратиларо, гьавлилги ратила, гьавларилги ратила. Ну, це, на 100% киназулго гъодин налоги кколан, озоги гьолан, гъолдасан пенсиялги рухун. Ну, санаялда цӀикӀкӀинавунги кӀунайшха нижее гъоб. Масала, дида цо квекьа, цо сикъанха, Расулил дуе пенсия гӀолищилан. Дица ну щиб мун гӀечӀогун, гӀолохъанахъалъни квана гьекъон унани, партал кунлъухъ уна, дулъухъ алъухъ унани гьанже лъабгун къосоналъе цо ретӀар парталги гӀолин. ЛъиетӀа, лъиетӀа хвезабун гурогун, дица гьеб гӀарцуда гьайжи букӀунарин пенсиялдайилан. Гьеб лозунгалда вукӀун гьудун, гьанжеги гъудинго хвезавали, гъужа гьавли гьабсагӀалги ва эхехвинги ясалъан мадула цо хисар минакарт гьеб къачӀали гьавилухъа ниж. АстӀа хвезайчӀо, нахъе гъобги тӀуну, ниж цес арахалъ алхин тун цалъ рагъизайз нахъе дун гъулда гьайжи. Гьел гьеб лозунг вукӀун гьадин. Я ва сахлъи кьеги, хинса вохаги, внукадаса. Нужее гӀумру кьеги. Нужееги азараб баркала. Дада юморалда, махсаро хочӀалда рукӀин лъиев гьаб дуниялъул рокъов. Церехун кӀалъаразухъ гӀин тӀамидал телевизорлъухъ балагьарал нужеда бичӀчӀун батила гьезие гӀемераб жо къваригӀун гьечӀеблъи. Гьел жакъаги гӀун бачӀунеб гӀелалъул ургъелалда рукӀин, ригь арав рохула, гӀагарлъи мадугьаллъи гьезухъе раккизе рачӀани, гьел кӀочон тун гьечӀелъи гьезда бичӀчӀизабуни. Нилъер ригь арал гӀадамал мустахӀикъал руго кӀудияб адаб-хӀурматалъеги, берцинаб рагӀуеги. ЦӀикӀкӀарал гӀадамазул вагӀза-насихӀат, малъа-хъвай, баракат камун нилъ киданиги хутӀугеги. Дие бокьун буго жакъа нижер централъул рахъалдасан, комплексный центр социального обслуживания населениялъул рахъалдасан, киналго хӀалтӀухъазул рахъалдасан жакъа баркизе кинал нилъер район цояда, ригь арал гӀадамазда жакъасеб праздник. Биччанте гьезул рокъо кидаго букӀине рекъел, рохел, талихӀ. Я Аллагь, гьезие бищун кӀуди, ригь арал гӀадамаз бищун къваригӀун жо сахлъи, сахлъиялда хутӀаги, лъималаз лъимал тӀвалеб къо лъикӀ йихьаги, гьеб кинабго гьолщин данделъаги, ракӀалда ругел мурадал тӀураги. Ахиралдаги ракӀалъул телевидениялъул рахъалдасан районалъул киналго ригь арал гӀадамазде баркизе бокьун буго гьезул профессионалияб байрам. Гьаризе бокьун буго гьезие сахлъи, лъималаздаса, гьезулги лъималаздаса разиго сах-саламатго тайги нуж. Гьалеха телевизоралъухъ балагьарал, ахиралда щвана нижер жакъасеб передача. Гьединго нижер передачабазухъ хал гьабизе бегьула ва подписаться гьаризе бегьула YouTube ва YouTube каналдаги. Нужее нижее балагьаралъухъ баркала, сордо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.